on aasta 1700. Maailmas toimub nii mõndagi. Etioopia pealinnas Kondaris toimuvad katastroofilised põlengud, Hispaania kuningas Charles II sureb 32-aastasena jätmata endast maha pärijaid ning Peeter I on Vene vägedega Narvat ründamas. Tolleaegse Viljandi külje all paneb kohalik talumees Madis aga aluse Eesti esimesele videomängusaidile. Kahjuks pole selleks hetkeks videomänge veel leiutatud, mille tõttu peab Madis oma mõtte tallele panema ning astub hang käes Narva poole, et Rootsi vägedele tuge pakkuda. Lahingusse mees kahjuks ei jõua, vaid sureb tee peal düsenteeriasse. 310 aastat hiljem korraldab Madise järeltulija Andri Sigmund Edison Allas Euroopa 2011. Aasta kultuuripealinna Tallinna Nishikinos sõprus mängu Kaldkriips filmi nädalat. Sellest, miks taoline vastutusrikas ülesanne lihtlabase saali administraatori õlgadele asetatakse, ajalugu vaikib. Ürituse käigus vennastub Andri kohaliku Jaagub Kreemi dublandi Ahtoga. Selgub, et meestel on sarnane huvi, nimelt videomängud. Pannakse paika plaan, et sellega seoses hakatakse koheselt midagi tegema. Järgmised aasta aega meeste teed ei ristu. Andri ja Ahto näevad teineteist 2011. Aasta vihmasel pärastlõunal Levist väljas nime kandvas baaris, kus selgub, et huvi videomängude vastu pole kuhugi kadunud. Paar päeva hiljem kutsub Andri Ahto sauna, sinna jõudes kohtab esimene aga sel hetkel veel tundmatud disainivõlurit Mikku. Küsimusele, miks too sinna kutsuti, vastab Ahto kõigest, veits gei on okei. Sellega on asi otsustatud. Üheskoos luuakse plaan kohaliku videomängu maastiku edendamiseks. See näeb ette ürituste korraldamist, ent mingil veidral põhjusel sünnib ka veebilehekülg, mis saavutab suurema kuulsuse alles siis, kui see antakse üles puldimurde foorumi teemas, loll mänguteemaline möla eestikeelses internetis tervelt kolme erineva artikliga. Veebilehele antakse nimeks Level 1, lootes aastate jooksul kogunevaid kogemusi ja elutarkusi aina suureneva numbriga väljendada. Aastaid hiljem pole number muutunud, ent liikmed pole veel lootust kaotanud. Vahepeal liitub kolmikuga Ahto väiksem, ent suurem vend Ago ning üheskoos üritatakse kehastuda ka videomängumeedia esindajateks, kelle võtmesõnaks on professionaalsus. TTÜ Lanni raporteerides kulub Agol kahe lause linti lugemiseks kõigest tund aega. Andri suudab aga kõik vabaõhukaadrid üles filmida -8-graadises külmas vaid T-särgi väel. Hiljem kirjutavad sellest Viljandi kohalikud ajalehed, kiites meeste südikust. Kuna on lõpufinish ning selgitatakse välja parimad. Näeme homme! Koos hakatakse Andri töö juures videomänge mängimas käima ning kutsutakse sõbradki. Üllataval kombel on sõbrad nõus sellest isegi maksma ning nii sünnibki klassikalise mängutöö valem. Tuttavaid kooritakse veel aastaid, enne kui Ahto aru saab, et tegelikult pole talle videomängud kunagi meeldinudki. Ahto räägib teistele augu pähe ning nii sisenataksegi muusikatööstusesse. Kahjuks on neljaliikmelised poistebändid isegi eestlaste jaoks vastuvõtmatud ning neliku esikplaati sisseistujate pulvar Eesti muusika auhindadel ei nomineerita. Noruspäi jätkatakse mängutööga. Laiskusest tulenevad kirjaviga, mille tõttu mängutöö kirjapildis ühe sõnana näib, üritatakse tänini disaini elemendine maha müüa, ent õnneks on kohalik meedia liiga taibukas, et selle õnge minna. Aja möödudes tekib veebimaastikule teisigi edukamaid ja andekamaid lehekülgi, eesotsas ülimenuka mängumaaniaga. Külma higi otsa eest pühkides kuulutab Level 1 2013. Aastal välja oma esimese vabatahtlike kampaania, mille eesmärk konkurendid vägivaldselt endaga liita on üle ootust edukas. Esimeste seas annab kuradile sõrme mängumaania juhtfiguur Sten, keda Andri omavoliselt järgmised 6 aastat ära kasutab. Kus vabatahtlike kampaaniaga muutuvad leebemaks ka Level 1 piirid ning veebisaidist on saamas progressiivse ühiskonna majakas. Liituda lubatakse nii naissoost isikutel kui ka tartlastel.
Esimestele lubatakse eeskujuliku käitumise puhul anda millalgi ka õigus hääletada, viimased lubatakse viia ka pealinna nooblimatesse lõbustusasutustesse. Kokkusattumusena tõuseb järgnevatel aastatel Levist välja käive kolmekordselt. 2014. aasta veebruaris lahvatab skandaal. Eesti kõige suurem YouTuber Kalkriips Lasnamäelane HD Tanel kaebab Level 1 tarbijakaitse ametisse, sest viimane keelab ebasõbralikult mehel nende sõbrapäeva loosis osaleda. Konkreetset otsust vastu ei võeta, ent anonüümseks jääda soovivate allikate kohaselt kärsatab mahukas kaebus tänaseni riigiameti uusi serverid läbi. Sama aasta hiliskevadel kutsutakse Level 1 osalema Tartu Indifestile. Kiirelt mõtleb meeskond välja ürituse kontseptsiooni ja ülesehituse, kuid jääb nime juures toppama. Pika mõttetöö tulemusena käiakse välja mitmeid erinevaid, ägedaid ja innovatiivseid tiitleid, mida Andri hiljem ignoreerida otsustab ning sündmusele mängutis nimeks paneb. Geniaalset otsust kiidab ka tolleaegne kultuuriminister, autasustades Andrit elutööpreemiaga ja käies Tallinna linnavalitsusele välja idee Russalka monument mängutiseks ümber nimetada. Kahjuks lähevad vajalikud dokumendid Edgar Savisaare valitsuse ajal müstilisel kombel kaduma. Samal aastal mõistab nüüdseks suurenenud seltskond, et sõpruse kitsas saal on väikseks jäänud. Korra küll testitakse Coca-Cola plaasaruume, ent Miku Koola allergia sunnib neid uutele jahimaadele. 2015. aasta alguses lüüakse käed Solarise Apollo kinoga, mida aastate jooksul kodusemaks üritatakse muuta, jättes sinna oma vanu sokke ja 80-ndates pärit reklaammaterjale. Siiski ei möödu kõik viperusteta. Ühiskonna surve tulemusena langetatakse tusaselt ürituse vanusepiirang 16 eluaasta peale, mille peale kõik 12-aastased alustavad traditsiooni etendada igale üritusele eelnevalt 1994. aasta Jim Carrey komöödiafilmis pärinevat interneti meemi So you're telling me there's a chance. Järgneva 3 aastaga vastatakse kõikidele, kui ma koos vanemaga tulen, kas ma siis saan mängutööle päringutele eitavalt. Ühe ürituse käigus palutakse lahkuda isegi Oldehansa omanikul, kes oma alaealiste nagamannidega piletimüüja valvsa pilgualt läbi lipsata suudab. Tarmo Jüristule ei julga ka keegi ei öelda. Õnneks pole HD Tanel enda ebaõnnestumisega tol hetkel videomängu üritusi tarbijakaitseameti fookusesse tõstnud. aastal otsustab Mikk Level 1 ridadest lahkuda, tuues põhjuseks selle, et videomängude tegemisega teenib tunduvalt rohkem raha kui nendest kirjutamisega. Tal on ka õigus, sest tänase päevani pole Level 1 ühtegi palka välja maksnud. Eesti esikmäng No Truth with the Furies vastu ületab uudisekünniseid ning tungib Andri märgadesse unenägudesse, kus seikleb lisaks ka eelnimetatud mängu seksitseenides figureeriv Maarjama tuntum ilmatüdruk Grete Klein. Ebaõnnestumisi on veelgi. 2016. aasta sügisel keeldub MSI mängutööle tulemast, tuueks põhjuseks madala alkoholitaluvuse. Korraldusmeeskond vaatab lootusrikkalt asuse poole, kellest peaks saama nende rüütel valgel hobusel. Reaalsus on aga teissugune ning planeeritav äge esitlus päädib sellega, et Level 1 isiklik venelane Aleksandr veedab terve tunni tõlkides publikule suurfirma esindaja 170 leheküljelist ülidetailset tehnilist PowerPointi ettekannet. 2017. aasta kevadel astutakse esimest korda partnerlusse Postimehega. Projekti eest vastutav Martin suudab ajada elu 24 peatoimeta Anu Saagimi niivõrd suurde ahastusse, et viimane otsustab peale projekti lõppu ameti maha panna. Sellega Martini kuriteod ei lõppe. 1. aprillil vorbib mees valmis niivõrd efektiivse nalja, et mitmed Andri perekonnaliikmed ja pikaajalised sõbrad ütlevad temast lahti ning nõuavad sisse peaaegu kehtetuks muutunud võlad. Esmakordselt leiab kodumaal aset sotsiaalmeedia auhindade gala Play Nup, kus ka Level 1 kahes kategoorias nominatsiooniga tunnustatakse.
kahjuks viib kõik auhinnad, seal hulgas ka parima videomängu kanali oma, endaga koju 14-aastane Maria Rannaväli. Küsimust, mitut videomängud oma elu jooksul mänginud on, ta kommenteerida ei soovi. Ja paljud olid mingi, oh my god, same, aga nagu really same, kui sa heitima tuled. Playnup toimub juba 2 aastat järjest ning on väga hea meel, et teid on siin. Siin on kirjas nii palju inimesi, aga tore, et te olete tulnud siia. Aasta gamer on level 1. Märkamatult möödus 2 aastat ning niisama nagu Tallinna linn ei saa kunagi valmis, pole tänini level 1 liikmete nimekirjal lukku löödud. Näiteks lahkus Martin parematele jahimaadele Genius meediasse, ent tema Robloxi oskused kummitavad ülejäänud meeskonda siia maani. Eesti Pepu. How the fuck on 6969 okei, aga kui ma üritsin nagu enne seda uut tegelast teha, 169 on halb. 6969 võib olla suunakood. Applalt otsitakse ka uusi väljakutseid. Sten askeldab Õhtulehes, Andris sai aga Postimees Gruppi e-spordi ekspert. Veebileht on küll level 1 viiendas sünnipäevast alates jätkuvalt early access staatuses, kuid Raik lubab, et ühel ilusal päeval saab ootamine otsa. Senikaua askeldavad tublid poisid ja tüdrukud selle nimel, et kaasmaalased saaksid nautida kvaliteetset videomängu ajakirjandust oma kaunis emakeeles. Või vaadata, kuidas mingid jobud kiljuvad õudukate peale nagu pisikesed lapsed. Ma ei tea, pane rap end kreditsitesse või midagi. Ok. On kätte jõudnud õige aeg ja õige õhtu. Kõik see mees saab kokku seal, kus kino sõprus. Energiat on üle, ei lenda uniselt laivi. Ma võiks mängida kas või järgmise maini. Suvine mängude öö ootab kõiki mehi ja naisi. Me ei mängi suurelt, vaid hoopis hiiglaslikult.